ruangah Shida ni a fehmi numi tla hi an ngam a si ahcun tu i a ra langmi pali pawl hi an ngam i an feh ngaingai, an va do ngaingai, an va ṭhuat ngaingai ko. Cutikah an ngam a si ahcun, an pai a si ahcun, nunau si ruangah ni cu meithal kai hrih hlah seh, mipa a si le lawng meithal kai seh, meithal khal kan daih lo ti vek kha cu kei DS ka ṭuan lai khalah ka duh lo. Curuangah an ngam a si ahcun, an feh thei a si ahcun meithal kha pek ve in rak do ve seh timi te kha khi ka rak request mi le ka rak tumtah ka rak tuah pimi deuh te kha a si i, nunau khal, mipa khal an ngam i an ti thei a si ahcun anmah nih potential an nei, an tuah thei ahcun Shidan ah kha an feh ve a ṭha si timi te kha. Hin kan numi pawl hi ziang ah si ralram ah nan ra, ziang ruangah Shidan ah nan, ziang ruangah CNDF nan ra lut ting kan sut le cu, Mataya hmuh khi kan ṭawhlan duh ruangah dik lo zetin ana tingmi le mi nekrawkmi kan duh lo ruangah ti kha a si ringring. Cumi ah annih in kannih cu inn lamah tangin, inn lamah hna ṭuanin um mentu ding kan si tin kha khan yu loin, mipa pawl thawn dan cu zetin training khal an rat ṭheh i, cule harsat khal an tuar i, cuvek thotho in tu tiang khal Shidan khalah an feh rero i, a nauh dan i um men ti kha a si ciah lo i, a nauh dan khalah a ṭul sammi an tuah vek thotho in a ṭul le cu Shidan khalah khan feh in, kan CNDF ralkap pawl hi meithal tla an kai in, drone tla kai in ral an do rero i, ram khel ram hrangah hna an ṭuan rero a si timi te kha hitawk hmun in ka run rel duh i, annih khal in mitu nai i siamah le pawl le an sim vekin, inn lamah um in tlawngkai dingmi a yue le inn lamah anmah te um rero thei khal kha an va si ko nain ram an duhdawt i ṭaya lomi an do duh i dik lo zetin mipi parah hriamhrei rinsan in mipi zonzaih a petu pawl do duh ah hitawk vek ah an rami hi an si i, keimah khal in, yang ka tin ka rak kaihruai rero mi an si tikah an nuncan ziaza tete le an khan yu chet pawl hi ka upat zetmi an si i, ṭanbu khal ka ṭha zetmi kha an si timi te khal ka run rel duh i, cule a har an tuar khal le kha tuar in khatin an um i, a hrekkhat tla cu kan ralkap mipa pawl vek thotho in tuar fei zetin, hi ang te ding zonzaih khal kha an tuar thei zet in khatin hi ram hrangah hna ṭuan rero tu pawl an si timi te ka run rel duh. Cule tuzan i a ra langmi kan numi pawl hi tu i Shidan i a feh rero pawl, Shidan ah hna ral a va do rero tu kan Falam i a ra kaimi ral a va kham rero tu i a tak i a tel ngaingai tu pawl kha an si i khatin rotation ten kha an feh i, hitin tuzan ah hin ra lang ko uh tin ten kha ka rak sim hai. Tu hitawk ah Zoom ah a ra lang ding Angela tla Shidan ah tu fangte hi Shidan ah um rero lai a si i, equipment thawn a meithal te thawn a ra lang thei i, rak lang ta ko awla a poimaw a ti, a rung lang i tu hi Shidan um rero lai kha a si. Hi tlang ti vek cu rak langter hlah aw ti cu kan ti aw i, a location tla lang le wai ṭhual in run ṭhuat pang ding kan phang i si. Cuti vekin atu a tak ram rori ah ral do i a feh rero mi hi an si timi te kha. Cun tu i Suikuk le Emily le Te Boih tla khan ra lang maw? Annih khal kha ralram ah feh i va do rero tu pawl kha an si i, Shidan i feh ngaingai pawl kha an si timi kha ka run sim duh i, ziang ruangah himi kan farnu pawl, kan fanu a yuai pawl hman in ralram ah khuasik lakah, cerek lakah, bom lakah khatin ral an do rero lak lai ah kan ṭapa pawl hrekkhat sahimnak ah ral do ngam loin a tlan tla kha an um rero, kan tong phah phah, kanmah kan khual kan tlawng kha le kha kan tong phah phah ti. Cumi vek pawl khal kha a cang thei a si le cu hitawk i nan farnu pawl hman in ralram ah ram le miphun hum in meithal kai in uniform hru in an um i, ram lengah sahimnak hawl in kan ram cu tan in, kan ram farah te cu tan in sahimnak a hawltu kan ṭapa pawl ra kir sal uhla, hinah ral kan do tlang hai pei uh timi te ka run lo sawm duh. Culen Hina i a ummi kan farnu pawl tla hi, ziang ka ti ding, anmah khal ti vekin sahimnak i um duh khal an si ding i, a nuamnak i um duh khal an va si ko ding nain, ram an duhdawt ruangah le a dik lo zetin uknak, ukbetnak a tuahtu an duh lo ruangah hitin an ra ṭuan i, annih hnakin cak sawntu kan ṭapa pawl cu nan ra kir in hina ram hna ram nan ra rian ding khalah kan run lo sawm i, kan ram a ṭhat tik le sahimnak ah kan zaten kan va tlawng leh ding. Tu ahcun kan ram ah ral in in nor rero i, nannih kan ṭapa pawl khal kan lo ṭul zet i ra kir sal uh ti khal kha upatnak thawn kan lo sawm i, cule nu le pa, u le nau nan zate nih khan in rak cuan i, MJ lai i si thawkin Falam kan lak lai in tu hi tawk i a rung langmi kan numi ralkap an zaten hi MJ lai i ral do rero khal an si ve tho. Culen ka run lo mixet hai ding i ti hmaisa khina mitu kha ka run rel i Angela kha, ani kha Angela si na kut na run tung thei maw? Aw, min cu thu ko ti. Culen Suikuk a si. Aw, Angela kha, Angela hi ani sniper training tla ṭha ten ṭhehmi si i, tu ah Shidan ah ralram ah um rero lai. Cun Suikuk hi anih khal kha kan CNDF i drone i kan rinsan zetmi si, anih hi drone tama si. Cun a lai ah Emily tin kan ti, kan Emily hi anih khal sniper training ṭha ten a ṭheh i tu kha drone team ah a join la lai. Cuti vek kha si, cule Te Boih hi kan drone a si ve thotho. Cutin anmah in, anmah Pathian nih a pekmi talent thawn, cun anmah in an zuam bet i khatin sniper training tla an ṭheh, drone training tla ṭheh in front line ah a takin ral a va dotu le kan khua a ra siatsuahtu, a va khamtu pawl an si timi te kha hi tawk hmun in ka run lo sim duh a si. I yang khalen kan ti thei tawkin nunau mipa ti um loin kan zaten kan ṭangtlang ding i kan zuam ding i, asinain nunau in hmailam an nor rero lai ah mipa in sahimnak ramleng ah kan tlan ti vek le cu ningzak a um zet i kan zaten lungrual ten mipa pawl i phurritmi khal nunau in kan phur ve ding i kan liang ah a rit zetmi kha kan phur sawng a ding i lungrual ten kan nor tlang a si le cu tu hnakin kan thazaang a cak ding i kan neh ding a si timi khal hi tawk hmun in ka run lo sawm duh a si. I atu ahcun kan nau le pawl kha caan kha pek deuh sehla, cumi kan pek hlan te ah, yang ruangah si nunau pawl hi Shidan ah khal an feh thotho. Dunglam ah rawl suang men le tanhsing i tuah men in ti vek kha si cia loin, asinain dunglam an um khal le rawl an suang ve thotho, tanhsing khal an tuah ve thotho, thil khal an sop ve thotho. Kan mipa pawl khal cu thotho in Shidan ah meithal an kai i dung an um khal le rawl an suang, thil an sop ve thotho. Bangran ten fehpi kha kan duhmi kha a si. I cumi ah revolution ah ka thei sual lo si le 1984 lai i numi revolution pakhat a tuah rero mi pakhat in a simmi cu yang a si ti si le cu, Shidan ah numi in ral kan do ve lo a si len tu i revolution ah hin mipa pawl i duh in ti tikah anmah i an basic need par i an tuahmi society pakhat thotho khi a hung ding ding a ti. Sim duh cu dan tu ni hmiah hmu in si loin, mipa pawl i anmah in an build up duh dan mi, anmah i an tuah duh dan society pakhat kha a suak sal ve thotho ding ti si. Cun ah Shidan ah numi hi meithal kai in ral kan do ding i, cun radio kai in communication le cang kan ṭhauh ding i, cun a ṭul samsamnak ah medic team lamah maw kan um ding i, a ṭulnak nak ah khan kan um ve, hna kan ṭuan ve ding. Cumi tik le ṭha ten kan rel ah dan tu ni hmiah in numi mipa kan ra tlang ding i, nunau pawl i a ṭul sammi kan fanu pawl le kan farnu pawl i an ṭul sam ve mi a si mi i society pi kha kan zaten bangran zetmi ti dan tu ni hmiah zetmi nunau le mipa dan tu ni hmiah mi society kha kan build tlang thei ding. Cu lo i nunau kha dung lawnglawng ah um in, coka lawnglawng ah um in, innsung lawnglawng ah um in, khatin kan um a si le mipa pawl i an basic need lawng par i an ṭisauhmi society kha a ra sal ding ruangah himi kan revolution hrangah hin a ra lai dingmi kan fanu, kan hring laimi, kan duat zetmi pa le pawl ih ṭaang ih in pommi duat zetmi fanu pawl hi kan si ṭheh. Hi tawk ih a ra langmi kan numi ralkap pawl tla an pa le pawl nih an duat zetmi an fanu hniang tete an si. Ṭapa pawl nih an sian lo zetmi an farnu te an si ve ko. Cumi pawl hrangah tla kha mipa pawl ih needs ih a tuahmi society lawng ih ṭhanglian men loin, jan tu ih hmiah zet tein kha bangran zet tein kan society pi kha kan tuah tlang ding, kan build up tlang ding timi te kha ruahsannak thawn a rak ṭongmi si ka uar zet. Curuangah Shidan ih a fehmi numi tla hi an ngam a si ahcun tu ih a ra langmi pali pawl hi an ngam ih an feh ngaingai, an va do ngaingai, an va ṭhuat ngaingai ko. Cutikah an ngam a si ahcun, an paih a si ahcun, nunau si ruangah ni cu meithal kai hrih hlah seh, mipa a si le lawng meithal kai seh, meithal khal kan daih lo ti vek kha cu kei DS ka ṭuan lai khalah ka duh lo. Curuangah an ngam a si ahcun, an feh thei a si ahcun meithal kha pek ve in rak do ve seh timi te kha khi ka rak request mi le ka rak tumtah ka rak tuah pimi deuh te kha a si ih, nunau khal, mipa khal an ngam ih an ti thei a si ahcun, anmah nih potential an nei, an tuah thei ahcun Shidan ah kha an feh ve a ṭha si timi te kha run rel pha in ka thu ka run tawp hrih ding, ka lungawi.